Muoz-doic yiem longx. Ih hnoi mbuo aengx maaih ziangh hoc, mbuo aengx daaih gorngv taux deix naaiv, mbuo hoqc doqc Iu-Mienh nzaangc oc. Ih hnoi se daaih gorngv taux, jaiv taux diqv dien naaiv nyei hnoi, wuov norm leiz-baaix nyei video, yie gorngv maaih i norm nzangc-maac, ndau wuov, mbuo maiv haih doqc nor. Mv baac yie mingh mangc gau lorh naaiv wuov nzunc hnoi naaiv, mv deix i norm nzangc-maac naaiv se gorngv taux, hnangv gorngv hiun aeqv, caux huingx. Hnangv naaic, hnangv naaic naaiv norm hiun naaiv oc, mbuo gorngv, oix gorngv hiun naaiv ninh dongh norm nzaangc naaiv, mbuo zuqc gorngv hieu, hieu, hiun. Norm aeqv, mbuo oix gorngv taux gorngv huingx. Huingx naaiv norm nzaangc naaiv ninh se gorngv taux gorngv maaih norm heu, aeqv, maaih norm weu zorpc jienv ninh nyei qiex hnangv nor mingh. Maaih norm heu, aeqv, maaih norm weu, weu wuom wuov, aeqv, caux heu heh, heu heh aeqv, mingh zorpc jienv weu wuom, aeqv, mbuo zuqc cuotv gorngv huingx naaic orqc. Huingx, mbuo oix gorngv huingx naaic, mbuo gorngv weu, heu, weu, weu, huingx, weu, weu lorqc. Mbuo zuqc cuotv diqv dien gorngv weu, huingx. Ok. Mv nzunc hnoi, mv deix i norm nzangc-maac zorpc jienv liuz nor aqv, wuov nzunc hnoi mbuo maaih naaiv 32 norm nzangc-maac buangv. Mv baac ih hnoi yie oix mbuo dorh daaih ndau wuov aengx nzuonx gorn mingh hoqc deix daaih. Zoux haaix nyungc ga'naaiv, aengx nzuonx deix gorn benx zuqc nzauh heix meih mbuo corc hoqc mv gaengh duqv nzengc. Naaiv mbuo hnangv yie gorngv jiex daaih, mbuo oix hoqc fiev yietc joux waac, mbuo nyei mienh waac naaic, ninh oix zuqc maaih norm nzangc-maac tor jienv qiex cingx daaih, wuov ndau wuov haih mingh cuotv ninh nyei yietc norm nzangc-maac, yietc joux waac nyei junh. Hnangv mbuo gorngv, ih zanc mbuo gorngv jienv, yie gorngv jienv naaiv yietc joux yietc joux yietc joux waac naaiv, mv baac mbuo dorh naaic yietc joux yietc joux dongh yie gorngv deix waac naaiv dorh mingh mangc, ninh oix zuqc yietc joux waac naaic ninh oix zuqc maaih norm nzangc-maac, yietc joux waac ninh oix zuqc maaih norm nzangc-maac. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc hoqc longx nyei nzangc-maac. Ih zanc naaiv yie torngv jienv meih mbuo oc, yie zorqv nyei fangx guangc mingh. Ok. Zorqv nyei fangx guangc mingh lorz nor, mbuo aengx gauh buatc duqv longx. Hnangv naaic yie aengx dorh meih mbuo aengx mingh doqc nzunc mv deix ndau wuov, mv deix nzangc-maac naaiv. Mienh muoz corc jangx duqv, maaih deix corc hoqc duqv nzengc aqv. Mv baac yie aengx jiez gorn gorngv diqv dien hnangv naaic, mbuo haaix zanc yaac jangx duqv wuov. Mv norm maaih beu, beu hnangv gorngv buoz, peu hnangv gorngv porng, meu, maaz, feu, faang, deu, dungz, teu, tei, neu, nauz, leu, lui, geu, gaengh, keu, korqv, heu, hei, ji, jaux, qi, qaa, Zi, zaanv, ci, caeng, si, sou, yie, yienv, we, wuom. Zoux haaix nyungc ga'naaiv mbuo mv dorh daaih hnangv wuov, mbaih jienv yietv nyeic yiem A B C D fai A B C D mingh oc, benx zuqc mbuo mienh waac naaic, mbuo longc pinyin zeix cuotv daaih. Hnangv naaic mienh muoz oix zuqc jangx jienv mbuo nyei mienh waac naaic, mv zeiz la'guaih yiem wuov ndau guaih, mbuo jangx zuqc haaix norm nzaangc la'guaih dorh daaih fiev naaic mv zeiz, mbuo oix zuqc maaih gorn maaih baengx. Hnangv naaic naaic Janx-Kaeqv naaic ninh mbuo doqc b, p, m, f ndaangc. Mbuo oix zuqc gan jienv ninh mbuo mingh. Jiex daaih taux mv deix yiem naaiv mingh, mv deix naaiv se mbuo ganh nyei nzangc-gapv aqv, nzangc-maac gapv. Mbuo mienh nyei qiex naaic ninh maaih camv, gauh camv jiex naaic ndau wuov Janx-Kaeqv nyei mingh. Mv fai gauh camv jiex naaic Roman nzaangc 26 norm deix naaic. Wuov nzunc hnoi mbuo zuqc zorqv nzangc-maac daaih gapv nzangc-maac longc. Mv norm aeqv, hnangv mbuo gorngv doqc hieu, hieu, hiun, hleu, hlaax, hmeu, hmien, hneu, hnaav, hngeu, hngaqv, hnyeu, hnyouv. Mv nzunc hnoi mv norm aqv, a'jang mbuo gorngv maaih norm heu aeqv, caux norm weu juangc jienv. Aeqv, mbuo oix zuqc i norm nzaangc aeqv, mbuo dorh daaih gapv daaih doqc weu nor mv bei, oix zuqc gorngv weu, huingx, mbuo doqc gorngv oix zuqc gorngv fiev huingx nor norm nzaangc wuov. Yie mv haih cuotv qiex benx, tov zuiz oc. Mv baac mbuo ganh oix zuqc bieqc hnyouv gorngv naaiv maaih norm heu aeqv, caux norm weu juangc jienv. Aeqv, hnangv mbuo oix gorngv huingx nor, mv baac mv deix i norm nzaangc naaiv, mv deix i norm nzaangc naaiv meih mbuo, i norm nzaangc mangc gaax, mv norm, aeqv, caux mv norm naaiv, mv zuqc longc jienv ba'ziex. Mbuo duqv mienh muoz gorngv mv zuqc longc jienv ba'ziex, mv baac se ninh mbuo gorngv oix zuqc longc benx naaiv mbuo nyei nzangc-maac, mv deix i norm nzaangc. Liuz naaic, jiex liuz naaic dieh hnoi mbuo mingh gapv nzaangc wuov, mbuo duqv buatc naaic hiun caux huingx nyei, aeqv, mbuo hnangv nor gapv daaih longc oc. Mv benx nyungc oc. Hnangv naaic jiex daaih mbuo aengx gorngv taux naaiv, mv norm aqv, mbeu, mbeu mbing, ndeu ndiangx, ngeu ngongh, njeu njiuv, ngeu nqaauv, nyeu nyaah, nzeu nziouv. Mv deix yangh naaiv mingh aeqv, dongh mv deix naaiv se mbuo ganh nyei gapv daaih nyei wuov ndau lengc jeiv nyei nzaangc liuz naaiv yie fiev gan jienv wuov yienc nyeic mingh. Hnangv gorngv A B C D naaiv oc, ninh wuov ndau H caux I liuz H L, H M hnangv naaic, mbuo gan naaic yietv nyeic mingh. Aeqv, gu'nguaaic wuov deix, yiem naaiv mingh wuov deix naaic, daaih taux naaiv naaiv mbuo oix zuqc longc gan pinyin. Mbuo doqc liuz mv deix aqv liuz naaic, mv nzunc yie oix aengx mingh da'nyeic pin oc. Aengx mingh da'nyeic pin aqv. Mv nzunc mbuo daaih hoqc goiv qiex nyei nzaangc aqv oc. Yiem naaiv mingh wuov douc nzangc-maac meih mbuo yaac hoqc duqv aqv. Liuz aqv, mbuo ih hnoi mbuo oix zuqc daaih hoqc naaiv goiv qiex nyei nzaangc, ninh yaac gengh se oix zuqc longc jienv haic nyei. Aav dangh yie da'maanc zorqv norm nyungc zeiv bun meih mbuo mangc. Naaiv mbuo daaih muangx diqv dien naaiv Janx-Kaeqv nyei cuotv qiex nzaangc. Ninh mbuo aaux qiex nyei nzaangc, ninh mbuo goiv qiex nyei nzaangc, mv zeiz aaux qiex oc, tov zuiz. Ninh mbuo goiv qiex nyei nzaangc, ninh mbuo hnangv haaix nor goiv. Aeqv, naaiv mv zeiz yie ganh cuotv daaih. Hnangv yie gorngv nor, mbuo zoux haaix nyungc mv baac mbuo zuqc longc deix gorn, gorn-buonv, gorn-nyuonh. Hnangv naaic yie bungx hlo diqv dien benx zuqc wuov ndau wuov, nziex mbuo muangx maiv haiz. Mbuo daaih muangx naaiv Janx-Kaeqv nyei cuotv qiex, ninh mbuo hnangv haaix nor cuotv qiex. Aa, aac, aqv. Aa, aac, aqv, aqv. Aengx muangx nzunc oc. Aa, aac, aqv, aqv. Aa, aac, aqv, aqv. Mienh muoz muangx duqv zien haic. Aa, aac, aqv, aqv. Ninh mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei, mv zeiz la'guaih ndau wuov zorqv norm qiex hlang an naaiv, zorqv norm qiex aiv an wuov naaic, mv zeiz. Mv nzunc. Aa, aac, aqv, aqv. Aa, aac, aqv, aqv. Ok. Mv nzunc taux mbuo nyei goiv qiex nzaangc. Mbuo nyei goiv qiex nzaangc naaic ninh maaih, mbuo mienh nyei waac naaic maaih juqv norm qiex. Mienh muoz jangx duqv jangx mv duqv. Yie da'yietv diuh video yie se duqv gorngv mbuox taux meih mbuo mi'aqv. Gorngv mbuo mienh nyei waac naaic maaih juqv norm qiex. Mv nzunc mbuo nyei juqv norm qiex naaic, ninh mbaih daaih, ninh mbaih daaih hnangv nor, mv maaih nyei yietc norm, jiex daaih taux mv norm, jiex daaih taux mv norm. Liuz aengx jiex daaih, cingx daaih aengx taux mv norm. Taux mv norm, taux mv norm. Aeqv, hnangv haaix nor cuotv qiex? Aeqv, wuov nzunc hnoi mbuo mingh muangx gaax oc. Mv nzunc naaic mv zeiz Janx doqc aqv. Mv nzunc naaic dongh yie doqc bun mbuo muangx. Ok. Mv nzunc mbuo zorqv naaiv i norm aa juangc jienv doqc, mbuo zuqc doqc ndaauv diqv dien. Aa, aa, liuz aeqv, norm aeqv, aa, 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 aa. Ok. Aa, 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 aa. Haiz nyei aqv. Yie zorqv naaiv deix nzaangc daaih bun mbuo jangx jienv, bun mbuo gauh kuh jangx, gorngv taux gorngv haaix norm qiex aeqv, ninh hnangv haaix nor doqc. Liuz naaiv meih mbuo naaiv daauh norm qiex naaiv mv maaih haaix nyungc naaiv oc. Mbuo zorqv aa daaih, an jienv aa. Mv nzunc hnoi mbuo zorqv mei, aa, maa, hnangv mbuo nyei aa maa, qiex yuonh, qiex gaam nyei, mbuo mienh nyei waac naaic, mbuo longx-longx dorh daaih muangx, ninh gengh hnangv Janx gorngv nor, เสียงหวาน, mbuo nyei qiex gaam, mbuo gorngv duqv kuh muangx. mbuo mienh nyei waac. Mv zeiz gorngv la'guaih haaix ndau maaih dauh professor ninh haih zeix duqv yietc nyungc waac naaic mv maaih. Mbuo nyei waac mbuo yaac a'hneiv, mbuo yaac a'hneiv duqv cuotv seix daaih benx mbuo Iu-Mienh. Hnangv naaic mbuo Iu-Mienh nyei waac naaic mbuo mv duqv guangc. Mbuo oix zuqc gorngv nyei, aeqv, mbuo oix zuqc lomh nzoih dorh daaih hoqc daaih fiev fienx fiev nzaangc lorz doic oc. Mbuo aengx gorngv taux nzaangc mv norm aa, aeqv, mbuo doqc daaih hnangv gorngv maa. Nqa'haav hingv meih mbuo buatc haaix norm nzaangc mv maaih goiv qiex nzaangc yiem nqa'haav wuov, mbuo daaih jangx taux mv deix juqv joux waac. Se gorngv maaih haaix norm goiv qiex nzaangc yiem nqa'haav wuov, meih mbuo aengx daaih jangx taux mv deix juqv joux waac. Mv maaih yietc norm goiv qiex nzaangc mbuo nyei waac, mbuo nyei qiex mau, kuh muangx, hnangv gorngv aa, o, e, mv deix mv maaih goiv qiex nzaangc. Mbuo haiz kuh muangx nyei. Mbuo aengx dorh daaih zoux benx yietc nyungc-nyungc zeiv. Mv nzunc hnoi mbuo dorh daaih doqc naaiv aa, caux jienv mei, aa, maa, hnangv mbuo nyei maa, naaiv ninh qiex kuh muangx nyei oc. Aa liuz, aa, aa, mbuo dorh daaih doqc nyei, aa, nyaah. Meih mbuo haiz nyei haah, gu'nguaaic mv norm aa, mv norm aa. Ninh qiex tiuv jienv mingh, aeqv, mbuo oix zuqc hnangv nor. Aeqv, mbuo cingx daaih oix zuqc longc naaiv goiv qiex nzaangc daaih nor goiv jienv mingh. Aeqv, mbuo oix zuqc jangx naaiv deix oc. Maa, nyaah, liuz aeqv, mv norm aac, waac. Haiz nyei aqv. Aa, aa, aac, aac, wei, aac, waac. Mv nzunc hnoi taux norm aav, hnei, aav, hnaav, hnangv mbuo nyei hnaav buonv norqc lorh haaix wuov hnaav jangx jienv. Maa, nyaah, waac, hnaav. Nzunc mbuo aengx maaih i norm qiex. Mv norm aeqv, mbuo oix zuqc doqc aax, aax. Meih oix zuqc aax daaih haaix nor yietv faaux oc. Aax, njiec diqv dien haaix nor faaux. Aax, aeqv, ji, aax, jaax. Hnangv mbuo nyei ga'naaiv jaax jienv, haaix nor jaax jienv fai hnangv nor fai oc, jaax. Hnangv mbuo gorngv jaax jouh ni, jaax haaix nyungc ni, norm jaax jangx jienv oc. Aax, dangh yie aengx dorh daaih doqc nzunc bun mbuo muangx. Mv nzunc hnoi mv norm aeqv, aax, aax, mv nzunc ninh njiec oc. Ninh baengh nyei mingh dangh ninh njiec. Aax, aeqv, mei, aax, maaz, mbuo nyei maaz wuov. Hnangv naaic, yie dorh mv deix juqv joux waac an jienv naaiv. Da'faanh meih mbuo buatc nzaangc an jienv goiv qiex nzaangc nqa'haav naaic aqv, meih mbuo mv haih cuotv qiex nor, meih mbuo jangx taux mv deix juqv joux waac. Maa, nyaah, waac, hnaav, jaax, maaz. Ok, hnangv naaic mbuo gauh jangx duqv. Ok. Yie aengx naaiv longc jienv haic nyei, yie aengx oix zuqc mbuox, aengx oix zuqc da'nqaang daaih aengx gorngv nzunc bun mbuo muangx. Aa, mv maaih yietc nyungc naaiv, yangh mv deix naaiv. Gorngv taux nor nqa'haav hingv naaiv mbuo doqc yietc ginc yietc ginc nyei sou mingh naaic, baeqc nyei nzangc-maac, yangh nyei ndau wuov goiv qiex nzaangc, jangx jienv oc. Aeqv, mbuov nyei mbuo aaux qiex nzaangc. Aeqv, hnangv naaic meih mbuo gauh hiuv duqv gorngv, ov, norm ndaaic goiv qiex nzaangc, norm aaux qiex nzaangc, aeqv, norm nzangc-maac. Nzangc-maac nyei baeqc, aaux qiex nzaangc nyei mbuov, goiv qiex nzaangc nyei yangh. Aeqv, aengx maaih ndau wuov nzangc-aaux. Nzangc-aaux naaic ninh yangh gux aav lamh deix siqv hnangv naaic. Mv baac ih zanc naaiv yie mv gaengh zorqv cuotv bun mbuo mangc. Mbuo aengx daaih doqc nzunc oc. Aa, baengh nyei qiex. Aa, baengh nyei qiex. Aa, aa, nyaah, mbu'ndongx qiex. Aa, waac, njiec nyei qiex. Mbuo haiz nyei aqv. Aa, aa, aa. Mv nzunc hnoi, aa, hlaang nyei qiex. Hnangv gorngv hnaav. Aax, faaux nyei qiex. Aax, ninh se mbuo oix faaux naaic, mbuo se oix zuqc gan jienv baengh mingh dangh cingx daaih faaux oc. Aengx hnangv naaic mbuo cingx daaih gorngv faaux nyei qiex. Aengx hnangv nor mingh lorh nor, hlaang nyei qiex. Mv nzunc hnoi aqv, aax, aiv njiec nyei qiex. Mbuo gan jienv mingh dangh liuz, aiv njiec. Aax, haiz nyei aqv, mbuo mienh muoz. Aax, jienv haic oc. Oix zuqc longc jienv haic oc. Se gorngv mbuo, se gorngv mbuo ndau wuov mv longx longx hoqc mv deix naaiv, hnangv nyei hnoi wuov daauh diuh video yie mbuox mbuo, mbuo nyei waac naaic mbuo hnamv jienv mbuo oix gorngv wuov joux waac mv baac se gorngv mbuo an dorngc goiv qiex nzaangc mingh nor, mienh ganh dorh mingh benx duqv diuh joux waac mingh. Jangx duqv nyei. Meih maaih buoz-ziex, meih maaih buoz-ziex wuov. Aav dangh yie aengx zorqv cuotv bun mbuo mangc. Ok, mbuo aengx daaih doqc nzunc oc. Maiv haih aqv. Mbuo, yie njaaux nyei mienh yiem naaiv Faac Guoqv, ninh mbuo yie njaaux ninh mbuo cuotv duqv i baan. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo bieqc cie gu'nyuoz mingh, mv baac nzuih-baengx nzamc jienv mv deix nzaangc mingh. Aa, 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 aax, aax. Aa, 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 aax, aax. Mbuo oix zuqc nzamc nyei oc. Aa, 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 aax, aax. Aeqv, se gorngv meih mbuo haih jangx duqv liuz naaic, meih mbuo buatc nzaangc yiem haaix yaac baac, mienh fiev daaih bun mbuo yaac baac, aeqv, meih mbuo mv haih gorngv cuotv qiex naaic hnangv haaix nor doqc mv bei nor, meih mbuo oix zuqc daaih jangx taux mv deix juqv joux waac. Maa, nyaah, waac, hnaav, jaax, maaz. Naaiv norm jaax naaiv meih mbuo oix zuqc gengh, oix zuqc gengh faaux diqv dien nyei oc. Aax, aax. Hnangv mbuo gorngv huingx, zoux, muangx, M'deix naaic, m'deix waac naaic mbuo oix zuqc longc naaiv norm goiv qiex nzaangc an aqv. Zoux, mbuo haiz nyei aqv. Zoux, huingx, liuz aqv, muangx, naaiv deix naaic mbuo haiz nyei qiex. Aeqv, mbuo mv zeiz la'guaih zorqv mv norm an jienv muangx naaic ninh benx muangv mi'aqv loh. Hnangv naaic aqv, naaic mbuo oix zuqc gengh, oix zuqc longc hnyouv nyei mv norm dorngx. Aa, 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 aa. Bieqc cie mingh, koi jienv cie mingh. Aa, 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 aa. Hnangv naaic, hnangv nor mbuo gauh jangx duqv. Ok, hnangv naaic meih mbuo ih hnoi naaiv goiv qiex nzaangc naaiv meih mbuo zuqc longc jienv haic oc. Mv nzunc hnoi mienh muoz jangx duqv haic. Meih maaih buoz-ziex, meih maaih buoz-ziex. Hnangv naaic, yie zorqv norm h an jienv naaiv oc. Meih maaih buoz-ziex. Mienh muoz jangx duqv aqv, daauh norm video mbuox. Meih maaic buoz-ziex. Meih maaic buoz-ziex. Jangx duqv. Mbuo a'jang wuov mbuo doqc aa, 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 ai, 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 ai. Ok. Ai, ai, da'nyeic norm ai, mei, ai, maaih. Mv nzunc hnoi taux norm, taux norm naaiv, ai, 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 mei, ai, maaih. Hiuv aqv. Mv nzunc hnoi taux naaiv ga'ndiev norm, juqv norm qiex naaiv, ai, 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 ai. Hnangv mbuo doqc a'jang mbuo aa, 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 ai, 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 ai. Mv nzunc hnoi mbuo mei, ai, maaic. Haiz aqv. Mv norm maaic, gu'nguaaic norm maaic. Mv norm maaih maaic, mv norm maaih maaih, mv norm maaih maaiz. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc longc jienv haic m'deix goiv qiex nzaangc. Ok, meih mbuo buatc longx aqv, meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv jiex mingh meih mbuo goiv qiex nzaangc oix zuqc longc jienv oc. Se ih hnoi nyei video se nzengc njiec mbuo naaiv. Ndau wuov meih mbuo mangc yiem YouTube wuov deix, yaac se ndau wuov maaih ziangh hoc meih mbuo aengx bieqc mingh mangc yiem wuov YouTube. Dangh oc, yie zoux dorngc diqv dien nyei ga'naaiv. Ok, norm bieqc naaiv, norm cuotv naaiv, ok. Dongh mv deix nzaangc naaiv orqc, hnangv a'jang mbuo duqv mbuox liuz meih mbuo se daaih gorngv oix zuqc longc jienv nyei. Dongh mv deix naaiv, dongh mv deix mbuo oix zuqc longc jienv, haaix zanc yaac jangx jienv aa, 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 aa. Mbuo mv zeiz la'guaih zorqv norm qiex hlaang daaih hoqc ndaangc qiex aiv yiem ga'ndiev fai la'guaih haaix nor, ninh mv gan ninh nyei yietv nyeic. Naaic mbuo haiz, yie haiz ndau wuov aqc duqv deix nyei nor, mbuo oix zuqc gan ninh mbuo Janx-Kaeqv nyei goiv qiex nzaangc hnangv a'jang mbuo duqv muangx jiex daaih wuov oc. Liuz aqv, ih hnoi mbuo se hoqc nzengc njiec mbuo naaiv. Meih mbuo mienh muoz haaix dauh mv duqv ndau wuov bieqc naaiv live nyei ziangh hoc, yaac mbuo mangc duqv yiem nyei Facebook, nyei Facebook se Li Su Fu, Li, LEE, Su Fu, SUFU. Liuz yiem nyei ndau wuov YouTube channel se Iu-Mienh Online, Iu-Mienh, maaih norm finish jienv Iu-Mienh mv baac maaih norm H yiem nqa'haav. Liuz online, mbuo bieqc duqv nyei channel mangc duqv. Gorngv taux YouTube nyei jauv se gorngv hnangv meih mbuo haaix dauh wuov mv gaengh duqv zoux subscribe wuov, se gorngv tov mienh muoz meih mbuo tengx zoux jienv subscribe. Wuov nzunc hnoi da'faanh yie maaih siang-video cuotv, meih mbuo yaac duqv buatc aqv. Tov meih mbuo zoux jienv subscribe, aengx zatv liuz naaiv norm lingh hnangv ih zanc yie zoux bun mbuo mangc nor. Liuz aqv, da'faanh meih mbuo mv duqv bieqc live mv baac meih mbuo haiz meih mbuo nyei phone ni, meih mbuo nyei ndau wuov YouTube naaic ding dangh, hnangv ih zanc yie nor, yie yietv zoux liuz zoux ding dangh bieqc daaih. Ok. Hnangv naaic mbuo nyei video ih hnoi se nzengc njiec mbuo naaiv oc. Dih norm leiz-baaix mbuo daaih gapv nzaangc aqv. Aengx mbuo gapv nzaangc naaic se gapv daaih mbuo nyei waac naaic, mbuo kungx dorh wuov nzangc-maac daaih gapv naaiv auv qiex nzaangc, aengx mv gaengh maaih goiv qiex nzaangc nyei nor, mbuo aqc duqv lorz mv duqv mbuo nyei mienh waac daaih gorngv bun mbuo muangx hnangv gorngv aa maa ni, aa die ni, m'deix naaic mv gaengh mv longc goiv qiex nzaangc oc. Aav dangh ninh gorngv caa laangh ni, naaic ni qiex caa, caa, fai gorngv laang, laangh, ni mbuo caangh, laangh, caang, caangh, laangh, laang, laangh. Hnangv naaic mbuo lorz mv duqv m'deix waac daaih, kungx mv maaih naaic goiv qiex nzaangc nyei naaic mbuo aqc duqv lorz haic. Hnangv naaic naaic, dih norm leiz-baaix mbuo daaih hoqc gapv nzaangc aqv oc. Meih mbuo haaix dauh muangx haiz se hnangv meih mbuo nyei mienh muoz ndau wuov oix hoqc nyei, tov meih mbuo tengx share naaiv deix video, mv gorngv yiem Facebook, mv gorngv YouTube, tengx share mingh bun meih mbuo nyei mienh muoz ndau wuov oix hoqc wuov deix. Laengz zingh camv jiex oc mienh muoz aac. Dih norm leiz-baaix mbuo da'maaic aengx daaih buangh jiex. Yiem naaiv mingh taux dih norm leiz-baaix se tov mienh muoz bun meih mbuo gorngv dauh dauh baengh orn nyei yiem oc. Laengz zingh.